Son partes que... Velocidad, como el espacio, la nueva droga del terror. Chocando autos de a pie en la ciudad, buscando un mundo escucharte, pero esto lleva a otro lugar donde haya parlantes en el corazón. Domingo en paz, jornada intestinal, de 5 a 7, que tentas, que atención, y el perro se rasca Chocando autos de a pie en la ciudad, buscando a alguien que pueda escucharte, pero eso lleva a otro lugar donde haya amargas en el corazón. Pasión brutal. Perdiz masiva, buscando una mujer, un ángel, un amigo que quiera pedalear conmigo. Decir que es fácil si no, no sé qué hacer. No hay mucho tiempo para comprender. Es necrofilia y morbosidad. Chocando en la ciudad, buscando a alguien que pueda escucharte, pero eso lleva a otro lugar donde haya albahaca en el corazón. ¡Mano! Buscando una mujer, buscando un ángel, buscando un ángel, buscando un ángel. ¡Sí, acá! Otro amigo, otro amigo. ¡Ya me lo puse! Bueno, salí. ¡Ay, ya! ¡Con! ¡Ah, Dylan! No, boludo, pará. Miren. ¡El delegado! ¡Delegado! Dale. ¡Pateada!